Your fake notice allow. 180 baht. Lebih kurang do 25 ringgit sokilo iti. Kangku daa. Iya nopo do hiya diho nga minamai zikoi nga 504 baht. Lebih kurang do pagon lagi ya, 60 ringgit kangku daa. Mimpuun no diyo hampun iti. Kuminam po. Minomohi diyo sabo do hampun. Tu anangan o bisop do hampun bo gia, tobpinai ku ngaavi. Nga pagon, pagon ti tinggai iti nopo nga level do D24, na level do iti ti. Di quality lah. Level pun ino sabab pagon. กระดาษรองให้หน่อย ไม่งั้นก็เอาพลาสติกรองให้หน่อย พลาสติกรองให้ด้วย เอาพลาสติกรองให้ด้วย Id tomu bo iti lebih kurang 5 minit mantad do hamin do bisop iti diti. Tikid tadau minggu. Kivaa do tomu do iti. Dadi iti no minikos kai. Iti no penting, what to call this one? Timpu no di do, timpu do mituva ngaavi iti diti. Tikid hari Minggu iti, 5 no minit mantad do hamin do bisop diti. Ogumuan nopo do iti diti nga tuhun do Myanmar nogi. Okey. Okon ko tuhun do Thailand, mamagaji nopo ziho do papadagang. Tuhun Thailand ti mamagaji do papadagang. Tuhun Myanmar di gajihan do ti do papadagang, tokito ku. Gumu moi kabo-kabo. Nogi kabo-kabo nogi padagangon do hiri ti. Tuhun Myanmar po anangan do ninggat. Nah, ninggat iti. Moginggat nogi mati tuhun iti. Iya nopo nga Pinang. Pinang, pinggaton do tuhun do Myanmar, ya. Anangan moginggat. Loan do ninggat ngaavi. Ponong duhia pangasada, pangasada. Tomu miaga diti Pinampang ngaavi tokou ti, tomu bo iti diti. Gumuo kinotuan-kinotuan sada. Yeah, I will eat at home. In the office, I will bring, and then I will eat there. How is it? Sweet? This one is super already, honey. Okay. I will eat at home. Sabo ti turus akan na kadia, kinamai kadia na. Kot ginazo ko ni. Iti nopo nga hampun do Thailand mah. Nga level do Amazon 24, level do 24D. Nunok. Ananam omis. Kakan na. Bangkok, Taiwan nga padagang lagi. Kinotuan toi ko sayur do kampung.